Jerusalem z radosťou, Salem zčele jemu palmy, a tyž rastu na ziemiu. Davidového jest blaha, dolaví život wieczny. Jeho moc najdale saha, šon svět je jom poslušný. Jezu králo niebieski, chwała budź na wieki. Dawid Jeruzalemie krala, jak pokonie wundzie, się niech ludy jeho chwala, się wun swoje czynice, niebieса jom z angelemi, cieszak chwawu wyskają. Narody na ziemi, chwalbny kielusz śpiewają. Jezu Králo niebieski, chwała budź Ci na wieki. W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez buď z wami. Lubi bracia a sotry, w pustnym czasu sme so přihotowali na svědčen smерče a zrowa stane na našeho knieza. Sme so pracowali o nakazanie a skutki lubosće. Dženca so zromadźimy, zo bychmy ze všej cyrkwiu započeli svědčić jutrone potajnosće našeho knieza. Chrystus je do swojego miasta Jeruzalema zaczanył. Tam chce czerpieć a umrzeć, ale też z martwych stanyć. Tuż świadczymy wierliwie a pobożnie w opomnienie tohole światocznego zaczaha. My zczyłujemy Jeho po krzyżowym puczu, zobychmy też z Nim z martwych stanęli a podzielili na Jeho żywieniu. Dżens mamy hostci, przez jutrony czas, první jutrony tydzień jeszcze, wostanete tu, kapłana Floriana Mroza znajecie šice, ma pola nas nafare swoje wone bydlenie, chyba studuje za biskupstwo w Romie na Uniwersytecie Gregoriana cyrkwinskie prawo. Z nim je tu jeden duchowny z Rumunskie, z biskupstwa Temeszwa, który z toho runia studuje w Romie cyrkwinskie prawo na Uniwersytecie Lateranskiej. Unreka Zoltan Toman. Tydzieniu jeszcze dalsze możności zmiecze, woby ju dożywić. Przyjemnie imaj pola nas dobre przebywanie, weselimy się, że nas podpierataj w naszych pracowaniach w naszą wiru. Przygotowaliśmy dżens hauszki, prosimy Boha, żeby żonowanie swoje im spościł. Boże, za hauszkomaj w rukami witamy dżęca Chrystusa naszego Krála. Rozmnoż naszą wiru, koci se na Tebe nadziejamy, a uspiesz nasze prostwy. Daj, żebyśmy Jeho z cichujo płody dobrych skutków przynieśli. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza.
Smij so nad nami, všehomocný Božo, smij so nad nami. Przetoż zryšiliśmy przed Tobą. Opokaż nam, knieże, swoją smilność. A daj nam swoje Smij so nad nami, všehomocná milosťuby Božo, a spušťuj się nam rychy do wieczna a do wiecznego żywienia. Modlmy się. Všehomocný wieczny Božo, Ty so nam swojego Syna za przykład dał. Wun był człowiek, je so poniżył, aby posłuszny hać do śmierci na krzyżu. Daj, żebyśmy Jeho popuczu czerpieniu zčihowali, a nie Jeho zrowa stanieniu podziela mieli. O to prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest z Tobą a Duchom Świętym żywa a kraluje po wieki na wieki. Słyszmy czytanie z knihy Jezaja. Jahwe kniez je mi dał obrotny jazyk. Zobych wiedział mucznemu odmówić, dała mi wun słowo. Każde ranie wubudza mi wun wucho, zobych słuchał kajż uczomnik. Všehomocny kniez je mi wucho otewrił. Ja pak nesem so spieczował, a nazad cofał. Bijacym sem poskyčił swój kribet a swoje lice biczkam. Nesem so skuwał przed tanieniom a pluaniom. Všehomocny kniez by mi pomocnik, tuż ucieknych ja hańbie. Tohodla zčinich swoje miezwoczo, krute kajż krzemień, wiedziardzie, zo so nie hańbił. Słyszeliśmy słowo Boże. Posłuszny aż do śmierci, aj do śmierci na krzyżu. To dla Tyś powyższy Jego Bóg, a daje Mu miano nadeszy miena. Chrystus wczera, Chrystus dżęca, Chrystus, Chrystus na wieki. blisko przed zwiedzinom nekisanych chlebów, ki so menuja jutry. Tuż reknie Jezus swoim uczobnikom. Wiedzcie, zo su za 2 dni jutry,
a Syn Człowieka będzie przepodaty. Wyši myšnica písma v učení v uradžovachu, kak bychu jeho morili, prajich umie sobu. Na swiedzeniu nic, Na swiedzeniu nic, na swiedzeniu nic, na swiedzeniu nic. Za niebem był niemir, a znam nas wiszk. Za niebem był niemir, a znam nas wiszk. Potem, co bychu wieczerili, gdzie się Jezus z uczomnikami do zarody Getsemani, a modli się sam. Judasz, jeho przeradnik, dorycza so z wotroczkami a prahi. Tun, kotroż w koszu, to je, to obsimcze. Na rania, nyżby wysoka rada, a w uczomnice zgromadzeni, praszachu so jeho. Cytaty Boży Syn, cytaty Boży Syn. Jezus wad mówi, Aj, ja to Syn. Oni ryczachu na to. czego dla trzeba na Czego nazywamy światło? Wszyscy dzieci szachmy jak jebun bohali. To dosa nam, to dosa Nie tylko widział Jezusa przed Pilata, tun co ich poprasza. Što macie na niego? Oni ryczachu, niech mamy złosnik, nie byłby ci jego przepokazani. tu rekne im Pilat. Tu śmicie jeho, a sudźcie jeho po waszym zakoniu. A Żydza prahichu. Masz morić, człowieka nie masz morić. Wojacy w odwiedziu Jezusa do rodowskiego dwora. W oblečechu jeho purpurowy płaszcz, splečechu z ściany kronu, a smieszachu jeho. Zdrowiucze, lubię Żydu królów, lubię Żydu królów. Lubię Żydu królów, lubię Żydu A bijachu jeho mezwoci, pluachu na niego,
a kłoniachu co jemu. Pilatus nowa wundzie praja. Nie namakam winy na nim, lecze kajki człowiek. Wysi mysznicy pak wowachu. Napsi z nim, napsi z nim, napsi z nim, napsi z nim precz. Pilatus im watmowi. Mam waszego krala krzyżować. Mysznicy ryjachu. Wszyscy wowachu. Die Pritschnitz tuten, die Pritschnitz tuten, Die Pritschnitz tuten, die Pritschnitz tuten, die Pritsch, die Pritschnitz tuten, die Pritsch, die Pritsch, die Pritschnitz tuten. Adonai Barabasa. Adonai Barabasa. Barabas pak bezwusstnik. Pilatus rekne im. Zmycie to, na Jezusu nie namakam winy. Żydzi watmowichu. Pilatus widział, że niczo nie docpija, umysł ruce praja. Niewinowaty sym na krei tutego sprawnego, wysoladajcie. Schon lud, wat ma wi, a tyś na nasze dzieci. Wojacy dowiedziechu Jezusa na Golgotu, a krzyżowachu jechamy z rubieżnikomaj. Jezus prahi z krzyża. Woce, wodaj im, nie widzasz to czynia. Przy Jezusowym krzyżu stejachu jecha mać, a Maria Madlena, a Kleopasowa żona. Jezus widział swoją mać, a wuczownika Jana prahi maceri. Żonska, li twój syn, a wuczobniki li twoja masz. Kaciż nie ma dziechu, smieszachu jecha prają. Oji, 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 jak śmiesznie podążamy. Oji, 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 jak śmiesznie podążamy.
Stempel, a zazegnet sich nach Maritschens Nova. Oji, oji, a zazegnet sich nach Maritschens Nova. Oji, oji, a zazegnet sich nach Maritschens Nova. Oji, oji, oji. Podobnie smyszachu ja wyżsi miesznicy, a starsi ludu. Jeden ze zwostników, kiż był z Jezusem skrzyżowany, prahi jemu. Knieże, wspomna mnie, gdyż budzie w swoim raju. Jezus jemu reknie. Zawierno, dżęca jeszcze budziesz ze mną raju. 9 godzinie zawoła Jezus jara w oce. Mój Boże, mój Boże, czego dla mnie opuścił? Na to zawoła znowa. Mi chce co pić. Niech tu dobieża, a namočiuši hubicu skisawam, tyknie ju na strzinu, a daje mu pić. Jakoby woptał zawoła. Wodce, do Twojej ruką poruczam swojego ducha. Jezus, pokiwli żywowu, wdycha.
Nastala rajńcze zerjas, a dzieja. Uznajmy našu víru. Vieruj do Boha, Wódca Všeobecného, Stvoriteľa nebes a země, a do Jezu Krista, Jeho jediného Syna, našeho Knieza, kiž je podjatý od Ducha Svatého, narodžený z Marie Kniežny, čerpil pod Ponciom Pilatom, skřižovaný, umrel a pochovaný. Zestupil do všetkých, chcejči dzień z mrtvých stan, spivuje do nebes, chcejči k pravici Boha, Wódca Všeobecného, stan všimže súdiť živých a mrtvých. Wieruj do Ducha Svatého, Sviatú katolskú cirkev, zhromaženstvo sviatých, podávanie hriechov, zrovastania sa a wieczne živienie. Gdyż je Chrystus do Jeruzalema zaczanął, su jeho syby jako krála a Mesijasa witali. Tež my so k nemu ułamy. Syno Dawidowy a královiku, dowiedz człowiestwo do jutronego dobycia. Rozmilczy, usłysz nas. Wumożniko świata, nauroč hriešnikov a humo stradacych a čerpiacych. Rozmilczy, usłysz nas. Skrzyżowany zbożniko, daj nam podziel na płodach ze štoma żywienia. Rozmilczy, usłysz nas. Smilny Bożo, wodaj tym, kociście hania a zacpiewaja, a nauročich. Rozmilczy, usłysz nas. Knieże nad żywieniom a smierciu, przyjmij k sebi naszych nieboich. Rozmilczy, usłysz nas. Dobyčerio nad hriechom a smierciu, ty se za nas przetrwał hoku śmierć na krzyżu, zobychmy my żywi byli. Za to buď ci džak a sláva wieki na wieki.
Przesiniosicy, skok zmuszę sa, a puszę świt, kaś krobliwa jonicy. Aj zmicze swój krzyż na ramio, a na płód za mną dajcie sa. Ja światło Ja popoczuł was od swego, a się osztoś wam szkodzi. A przywódź was na sitko, sztoś moc a możność wodzi. Ja szkitam was przed zaupu, a pażiraj wam gotują. Dziś czujecie, Sztuj do boja sa nie pasa, tu swoją złoto zubi. Sztuj mnie, a mój nie szkita, mi czesza kwawu gubi. Ja chcę ze mną wojować, on zawieście z tobą czekać. Tuś Jezu rady za tobą. Modlcie so šice, zoby so moja vaš opor spodobal Bohu všeomocnému Vůdci. Knieže Božo, przez cierpienie Twojego jednorodzonego Syna buď nam smilny. Ze swoimi skutkami však si Twoju smilność ani zasłużyć nie możemy. Tuż nech nas z Tobą ujedna cierpienie a úriadny opor Twojego Syna, kiež z Tobą żywa a kraluje bowieki na wieki. Niech buď z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so kniezi naszemu Bohu. Woprawdźe je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zo ci stajnie aż ludzie dziękujemy knieże święty Wódceszego mocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego knieza. Przetoż wunie niewinowaty za winiku cierpiał, a je so za nas dał zasłudzić. Wumrywszy je nas rycho umożił, a z mrtwych stanywszy je nas wosprawnił. To dlacze kładite niebie a ziemia, a cze sławia jangelio a arcyjangelio, nie przestajnie wyskają. Święty, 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 je kniez a wojsko Bóg, niebio a ziemia, Twoje jest pełne krasności. Hosanna w wyżynach. Uchwalujmy toho, kiż by za nami. Hosanna w wyżynach.
Woprawdźe światosy, knieże, żołoše je światosće, to dla přikadžame před Twoje obličo, svěčo zjednočenie z cybej cyrkviu niedzielu jako dżeń, na kotrym się Chrystus z mrtwych stanu. Przez Niego, kotroho se k swojej prawicy powyszene, cze prosimy. Postytute daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krej naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobą dobrowolnie czerpień Juda zawun chleb, dżakowaše so, wamaše a poda jun swoim wuczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swoim wuczomnikam prajo, zmicze a picze šice z niego. To je keluch nowego a wiecznego zakonia, moja krej, kotraž bude za was a za mnohých przelata k wodawaniu rychu. Čińcze to na mnie spominają. To je potajnstvo víry. Wspominają tuż niebieskie wódcze na Jezusowu śmierć a zrowa stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, zo sy nas powołał przed Tobu stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krej, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkiew pierwszej ziemi rozbrojenú a wudospełnij ju w lubości. Gromadže z naszym bamšom Franciskusom, naszym biskupom Heinrichom a zelším duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratrów a nasze sotry, koci są umreli w nadziei zo zruwa stanu, a przyjmij ich a všetkých otemretych do svitva svojho oblicza. Smiň sod nad nami všetkými prosimiče, spoš nam večne živenie ze zbožnej Bohorodočielku kniežnu Máriu, ze sviatými apoštolami a všemi sviatými, kotríž sočíze všech vekov spodobajú, zo bychmi Če chválili a slávili prež Tvojeho Syna Jezu Krista. Przez Niego, z Nim a we Nim, dała so Ci Bożo, wszechmocny Wódcy, w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność, wieki na wieki. Amen. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niedowiery so modlić. Wódcy nasz, kiś se w niebiesach, swieć so Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dżęs, wodaj nam nasze winy, jako my też wodawamy swoim winnikam. A nie wiedź nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzecha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszci, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Twoje je królestwo, a moc, a krásnosť na veky. Amen. Knieži Jezusa svojim apoštolom se praju, pokoj vám zavostajam, svoj pokoj vám dávam. Prosimy Cię, nie lejde na naše rychy, ale na víru swojej cyrkve. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se živa a králuješ veky na veky. Amen. Pokoj knieza buď stajne z vami. Jenio Boże,
Liczy jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata. Łoptajcie, a liczy, jak dobry je kniez. Jezuso, Tebi so bližu. Ciło Chrystowe.
Ježíš. Ach, niemirna je wątroba, a jest Tybie tu zatrana. Ty jeniczki mój pokoj sy, a to od lat zżadany. Nic Janżelu. Uzmiszak sitko wote mnie, sztoś Tybie nie jest podobne, zoby so Tybie lubiła, Tyś cimni moje weselo. Niech świetnie. O wieczny Synowo Otcowy, Ty nieinliwa radosy, wyjenia ze mnie zmorene, a kiedzi sy mi podate. Haj przyjdzie. Ojke mi Jezu, proszę Cię, Twoja podoba Ci mnie, gajszewak niczo na ziemi, a zaudał je mi zbożności. Strona 126. 126. Dżęcy do mojego domu, Králo zastupím. Z radosťou Cię witam k sebi, kak se z tym mnie zveselí. Daruju Ci štojše moje, do služby tež mnie se zmi, štojše moje, šo je Twoje, však se král mój jenički. Z niebies na ziemiu se přišel, dziecko nam se narodził.
Cybył za człowiectwo żywy, na krzyżu sobu kraju. Dobycia z złowa stanu, wrócił się do niebies, zoby królował tam wiecznie, jako na najwyższy kniez. Między nami pak bydlisz cyrkwi, przez swój święty testament, z Twoim ciałem, gdzie nas żywi, łutany Twój sakrament. Kajke zbożne odkazanie, Twoje ciało je a krwi, dostojnie Cię przyjmują, dobudu raj Boży. Chrystcze Králo świętych ludów, Králo czasów wieczności, sztoś Ty wykupił się smilnie, niech Cię sławi na wieczne. Modlmy się. Knieże Bożo, świętym woprawieniu se nas nasycił. Śmierć Twojego Syna je nam dała nadzieję, za so dopełni to, do czegoś wierzymy. Daj nam, prosimy, żeby nas Jeho zrowastanienie dowiedło k zamiery naszego putnikowania przez Chrystusa, naszego Knieza. K dzisiejszym ożywieniam trzeba Cię troszkę zcierpność, 11 dni to je przecież troszkę wiac, kajż to takie była. Zapłać Bóg prajmy wszystkim pomocnikom przy redzeniu kirchowa a koło wokoło farskich leżoności. Zapłać Bóg też za redzenie w okno na fare a na podlanskich domach. We wszystkich cyrkwiach a kapałkach biskupstwa mają sobie higieniczne przepisy dodrżać. Każdy kemszer ma pola nas kontaktową kartku wypełnić. W cyrkwi je przedpisane, że mają się medycyniczne albo FFP2 maski nosić. Rożuc w klosztrze je dżęca be dwiemaj. Krzyżowy pucz w klosztrze je dżęca na pocjoch dwureczny za swojby a dzieci, z początku wonka przy studni przed cyrkwią. Wielki piatk je w klosztrze krzyżowy pucz 20 godzin za młodzinu. Krzyżowy pucz w farskiej cyrkwi je dżęca be dwiemaj, serbskie ryczy, jutce 19 godzin w niemskie ryczy. Zelny czwartk po liturgii zetka se młodzina, kaj stajnie, kuże lito. Dzieci krocza krzyżowy pucz wielki piatk, dziewięcich. Pundzielu wutoro a sredu, niech używają swojby a jednotliwcy cele po swoim czasowym riadowaniu składność, po farskim kirchowie krocza se modlić krzyżowy pucz. Zromadne procesjony, kaj szewak sredu martrono tydzienia z waśniom, leca też pandemie dla bohužel bożne nie są. Ceta spowiedź w klosztrze je siedne po rańczych kemszach, kajż też pundzielu a wutoro 19 godzin. Dale wielki piatk po liturgii a martronu sobotu 16 godzin. Martronu sobotu tam pola 2 spowiedników. Ceta spowiedź w Kroszczycach je pundzielu, wutoro a sredu po rańczych kemszach, toho runia pundzielu a wutoro od 6 do 7, sredu od 17 do 20 godzin. Zeleny czwartk 18 godzin, wielki piatk po liturgii. W Kroszczycach je każdy dzień też jeden cudzy spowiednik dyspozycji. Dekanatna młodzina je dżęca a krzyżowy pucz do Watrowa przeproszena. Młodostnie zetkają się tam dwiemaj na sportniszczu. Pustny wopor młodziny je za akcję w Peru postajeny. W obalku nadędziecze w wonym zakodzie. Jutce pundzielu zetka so ostatnie przedstawicielstwo na fare po niemskim krzyżowym puczu. Zeleny czwartk w 20 godzinach wopominamy założenie Eucharystii a miesznictwa. Zeleny czwartk po kemszach są modlarske godziny k wopomnieniu Jezusowej śmiertnej styczności po zwuczonym poredzie. Wielki piatk świeci so 15 godzinach liturgia o Jezusowym czerpieniu a wumryczu. Na końcu liturgii twari młodzina Boży Rół. Wielki piatk je kruty pustny a abstinentny dzień. To ryka, że każdy z najmniejsza som jasnych jedzą a alkohola zda, a so jenoż junu na dzień dosyta naje. Wielki piatk a martronu sobotu melča zwony. Toho dla su dzieci przeproszene z klepotaniem na modlitwu dopominać. Prosimy starszych swoje dzieci podpierać. W Kroszczycach klepota se rano we 7, šipono 12 a wieczor 18 godzin. Z początku stajny przy wesnej kapałce z wycenaszem. Przy zakończaciem stacji modli se Janżel Knieza. Na czeszczowanie Bożego Ruba przeproszujemy jednotliwców a swojby Wielki Piatk od 17 do 19 godzin, a martronu sobotu od 8 do napo 4. Na martronie sobocie od napo 4 so cyrkej za jutronu noc przygotuje. Świeczki za jutronu noc są w wodnym zakodzie przygotowane.
Peneze prosimy do popronika przy świeczkach dać. Sudobia za świeczenie wody jutronej nocy prosimy sobotu przy boszczanowym bołtaku napełnione a odczynione odstajić. Jutronczku su kemsze w klosztrze 7 a 9, nyszpo cybliki na 5. W Kroszczycach 6 godzin 30, 9 a na po 11. Jutro pondzielu su kemsze szudże kajesz na niedzielach. Jutro na nyszpo niedzielu w Farskiej Cyrkwi je po Watychanu krzyżerium. Za krzyżerium ma tole so Wazewicz. Krzyżero nowaczkojo, kajszteż jubilarojo, niech proszu swój wieńczk a liczbu jubileja sobotu 20 godzin sami sobu na Bożym mszu przyniesu. Żonowanie przyjmuje so pandemię dla wywałce. Krajnorjadny zariad skiedźmi na to, że nie je dowolene krzyżerskie dwory a konience opytować. Stejali przywózni krzyżeru na Kirchowie albo przy drodze mieli nahubnik mieć. Hygieniczny koncept za konience a krzyżerskie procesjon ma so od każdego krzyżera podpisać a dodzierżyć. Na Kirchowie drobia so medycyńskie maski nosić a odstok dodzierżyć. Przestawki z hospodowaniem nie budu. Każdy jednotliwc ma wielką zamówitość nastupają szkit przed wirusem. Każdy obdzielnik a samodlacy przypuczu ma medycyńską maskę nosić a na higienu dziwać. Gdy su krzyżerio procesjon zakończyli, prosimy o pomocników przy redzeniu kirchowskich pucików. Kolekty w przychodnych dniach su za osadu. Prosimy o samostatnie do grobików przy zakładach, wukodach położyć. Ministranča maja wotnietka zase plan, započina preno štvrto, plan może się hižo dženca za Kristi wotovzać. Zapłać prajmy za sčiovace dary, za ponowienie Farskiej Cyrkwy, junu 50 euro, junu 5 a 60 euro, dwójce 100 euro, a junu 300 a 50 euro. Porjad Boží służbą, pondzielo rano we 7 za zemretu hertu Kurfürstowu z Kroszczyc, potem se ta spowiedź. Wieczor własna godzin se ta spowiedź pola kapłana Mroza a kapłana Zoltana Tomana. Potem krzyżowy pucz niemski. Jutro rano we 7 za zemretu Mariu Kralowu a manżesko Jana z Nuknicy. Potem se ta spowiedź pola kapłana Mroza. Wieczor 6 se ta spowiedź pola mnie a pola kapłana Zoltana Tomana. Sredu rano we 7 za zemretu Hanno Leczborec, kajście żywych a zemretu sobie kindermanec z Worklec. Potem se ta spowiedź, spowiednik sem ja. Sredu od 17 do 19 godzin poskyčitaj se tu spowiedź kapłan Mroz a kapłan Toman. Od 19 do 20 godzin ja. Zeleny czwartk 18 godzin se ta spowiedź pola obie kapłanów, kapłana Mroza, kapłana Tomana. 20 godzin opomniecze założone Eucharystie a miesznictwa. Potem są modlerskie godziny, najpierw żony, na to mużojo a zakończy młodzina. Wielki Piatk, liturgia o Jezusowym cierpieniu a umryczu. Potem se ta spowiedź pola kapłana Mroza, a czeszczowanie Bożego Roła aż do 7. Martru sobotu od 8 do na po 4 czeszczowanie Bożego Roła, 20 godzin jutro na noc. Jutronczku 6 godzin 30 za zemretych Anu Żurowu, manżesko Jana a Dżołku z Worklec, 9 za osadu, na po 11 za zemretego Cyrola Żura z Lena k prenoletnemu opomnieniu. Jutro pondzielu Boža mša rano we 7 zemretego Jana Zahona z Worklec, 9 za osadu, na po 11 za zemretego Monsignora Mirčina Salovského. Všetky jutrone a martrone Ulke Bože mšije, po takim zelene štvrtku, Ulke Piatk, jutrončku, jutro noci, jutro pondzielu, so zase streamuje, na to mamy urazne też pokazać. Jutro w nocy so znowa kajž loni od szczelaka MDA Plus wusyła Boža mša tu z Kroszczyc, a runočasne też od serbskiego rozwosa. Chcę na to pokazać, że MDR na to twarzy, że każdy obdzielnik je też z tym przezjedny, że so filmuje. Po takim, gdyż no chcecie być filmowany jutro na nocy, pytajcie się nie myślę na korę. Hewak, jeszcze przezjedni z tym, że ewentualnie jeszcze widzieć. To by so tak ekstra brać. Wam wszystkim zapłać Bóg za zromadny baczom. Pożonowanie sobu prosimy tutego tydzienia, zapłać Bóg, kapłanomaj zostać dżens sobu z nami Bożym mšu świeciłoj, a przyjemy imaj pola nas dobre dożywienia, a nam też z nimi, kajże to można tu tym czasu też troszkę kontakta.
Quanius Christus. Dnes buď s vami. Nech vás požehnuje všehomočný a milostivý Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Žijte v pokoji.